Syalom, mejuah-juah senina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat man kam kerinana. Toto kami, dame ras keriahen si rehna i bas Kesah Si Badia, ringan i bas pusuh ras perukurenta, kerina Mamre i japa pe kita ringan. Mamre si nikelengi kami, sendah silanjutken ka ngoge buku bimbingen PA Mamre GBKP, periode 29 Agustus seh 4 September 2021, e me i bas halaman 99 seh 101. I ja si nulisken bimbingen enda, e me Pendeta Mira Mutianta Sinulingga, STH, sebagai pendeta tugas khusus Permata GBKP. Ogen i bas minggu enda e me kap Kuan-kuanen 4 ayat 20 seh 27. Iogeken kami Kata Dibata Kuan-kuanen 4 ayat 20 seh 27, bagenda nina man banta kerina. O anakku, megermetlah, dengkehken rananku. Begiken kai si kukataken. Ola pelepas rananku sirang ras kam. Ingetlah katawari pe, dingen bunikenlah i bas pusuhndu. Kalak si ngantusisa datca kegeluhen dingen kejuah-juahen. Manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. Ola ndigan pe belasken kata la tuhu. Pedauhlah i bas kam nari kata guak, dingen ranan si mahanca kalak papak. Teridah min arah matandu sinalsal kinibujuren ukurndu. Tatap ku lebe alu la pada mela-mela. Ukurkenlah mbages-mbages, ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Sada jingkang pe ola kam nilah i bas dalan si benar nari. Si barendam pengogenta i bas kesempaten enda, temanta e me kap ukuri alu mbages. Tujunna lit dua, e me kap gelah Mamre ngasup ngukuri alu mbages Kata Dibata. Si peduaken, gelah Mamre ngajari ras jadi usihen man Permata GBKP nggeluh i bas kebenaren. Iogeken kami kata penaruh. I bas dampar kegeluhen enda, katawari paksa pe kita iperhadapken i bas pilihen-pilihen si harus ipilih guna silakoken. Manusia bebas memilih, tapi i bas muat keputusen, i bas pilihenta e, ola min asal pilih. Harus lebe iukuri alu mbages, lit pertimbangen, harus iuji maka sipilih, sicikep janah silakoken. Sebab pengukuri alu mbages dem pertimbangen rikut pe ibahan pengujin, e me sada tindaken si mengarahken kita ku bas sada kiniteken, i bas kai ateta sipilih, janah siputusken guna ilakoken. Si benar dingen berkualitas janah teruji min ateta, sicikep janah silakoken. Segelah ula salah pilih dingen ula salah kai ateta sibelasken dingen silakoken, harus iukuri lebe alu mbages. Sieteh kai si payo janah sidalanken si bujur. E maka harus megiken kata ajar si mehuli dingen tetap Kata Dibata e jadi palas i bas kai-kai pe, seh maka kai pe silakoken tuhu mehuli jadina. Tafsiren ntah pe urean teks e me kap. Kitap Kuan-kuanen nuriken kerna ajaren agama dingen ajaren kegeluhen si payo. Pengajaren e icidahken i bas pedah, perumpamaan dingen ajar. Isina mbue nuriken kerna cara nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari. Kuan-kuanen pidu 4 nuriken kerna pengajaren man anak kerna dalin kalak si bujur ibandingken ras dalin kalak si la bujur. Pengajaren e ibenaken alu nehken penjelasen kerna kuga pentingna kata-kata guru hikmat. Ayat 10 seh 13. Persinget gelah ula erteman ras kalak jahat. Ayat 14 seh 19. Jenari itutup alu pengajuk gelah anak e megiken ras mbuniken pengajaren e i bas pusuh. Ayat 20 seh 27. Janah ngelakokensa jadi gaya i bas geluhna. Rikutken nats ogenta enda, lit piga-piga hal ituriken kerna pedah orang tua man anak, e me Megermet dingen megiken kai si ikataken orang tua. Inget dingen buniken pengajaren e i bas pusuh, maka dat me kegeluhen dingen kejuah-juahen. Ayat 20 seh 22. Janah selaku anak, lit empat hal si man jagan, tandana ia megiken dingen muniken pengajaren e i bas pusuhna. E me, si pemena, manjar-anjar rukur, jaga hati. Manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhen. Ayat 23. Ukurkenlah mbages-mbages, ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Ayat 26. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Pilipi 2 ayat 5. Ertina, kai si idalanken kita harus lebe siukuri alu mbages. Manjar-manjar ukur, penuh pertimbangen dingen mindo petunjuk arah Dibata nari. Seh maka kai si idalanken kita e jadi keriahen ukur man Dibata. Si peduaken, ula belasken kata la tuhu, jaga mulut. Ola ndigan pe belasken kata la tuhu. Pedauhlah i bas kam nari kata guak dingen ranan si mahanca kalak papak. Ayat 24. Si peteluken, jaga mata, pengenehenen. Teridahlah min arah matandu si nalsal kinibujuren ukurndu. Tatap ku lebe alu la pada mela-mela. Ayat 25. Tentu saja, mata si nimaksudken i jenda la sebatas kai si inen kita i lebe matanta, tapi menatap ku lebe, menatap seh ku masa depan si irencanaken kita, sue ras sura-sura Dibata. Nggeluh alu bujur dingen mbiar man Dibata. Si peempatken, jaga kaki, tah pe perdalan. Sada jingkang pe ola kam nilah i bas dalan si benar nari. Ayat 27. Ertina tetap ndalanken sura-sura Dibata. Tangkas itulisken i Google, aplikasi internet, maka i bas kegeluhen kalak Karo pe lit si man jagan, tah pe si man larangen, si nigelari sumbang si siwah. Sumbang siwah e berupa orat nggeluh kalak Karo si man jagan, lit kesopanen la njuruken. Si pemena, sumbang perkundul. Si peduaken, sumbang pengerana. Si peteluken, sumbang pengenenen. Si peempatken, sumbang perpan. Si pelimaken, sumbang perdalin. Si peenemken, sumbang pendahin. Si pepituken, sumbang perukuren. Si pewaluhken, sumbang peridi. Si pesiwahken, sumbang perpedem. Ajaren tah pe orat nggeluh i bas sumbang si siwah e pe lit empat bagin si man jagan, sue ras nats ogenta enda, e me sumbang pengerana, sumbang pengenen, sumbang perdalin, ras sumbang perukuren. Kerina harus ilakoken alu pentar sue ras sura-sura Dibata. Aplikasina. Tema, ukuri alu mbages. Ajaren ntah pe pedah enda labo saja lit i bas Pustaka Si Badia ntah pe bas nats ogenta ndai, tapi pe lit i bas ajaren nggeluh selaku kita kalak Karo si igelari sumbang siwah si man jagan. Berupa pengajaren kerna njaga ras makeken ukur ntah pe hati si teridah arah pengerana ras perbahanen sue ras sura-sura Dibata. Selaku bapa sebagai imam i tengah jabu, si semalna pengambil keputusen, harus lebe ngukuri alu mbages sope ibuat keputusen dingen ndalankenca. Kuga carana makana Mamre banci muat keputusen alu lebe ngukurisa alu mbages? Tentu saja mindo pergegeh ras petunjuk arah Dibata nari. E maka selaku Mamre harus ngasup ngukuri alu mbages Kata Dibata. Erlajar terus arah Kata Dibata. Nggeluh sue ras Kata Dibata, dingen ngajarkenca man isi jabuna. Seh maka Mamre e jadi usihen man isi jabuna, khususna pe man Permata GBKP, segelah nggeluh i bas kebenaren. Sue ras hari ulang tahun Permata GBKP tanggal 12 September 2021, si pe-73 tahunken, mari tetaplah jadi usihen si mehuli man Permata GBKP. Baik i bas cara rukur, ayat 23 ras 26, cara erbelas, ayat 24, cara ngenen lit sura-sura ku lebe enda jadi lebih mehuli, ayat 25, ras tetap erdalin sue ras sura-sura Dibata, ayat 27. Pengajaren si ipeseh orang tua man anak, tuhu meriah ukur anak ngelakokensa, sebab enggo idahna leben ilakoken orang tua, Mamre. Seh maka Mamre tetap jadi idola man isi jabuna, khususna man Permata GBKP. Maka nina anak-anakta Permata GBKP, "Aku bangga man bapangku, aku bangga man Mamre," janah lakokenna si mehuli i bas geluhna. Bahan diskusi ntah pe aksi lit dua si pemena e me kap. Sue ras nats oratenta sendah, kai pedah si ipeseh orang tua man anakna, janah pedah e ibunikenna bas pusuhna dingen ilakokenna? Si peduaken, bahanlah aksi si banci idalanken ntah pe ibereken man Permata GBKP i bas perayaan hari ulang tahun Permata GBKP si pe-73 tahunken i bas tahun enda. Siberem pengogen kerna buku bimbingen PA Mamreta sendah, mera erguna man bandu kerina Mamre si nikelengi kami. Salam sehat mejuah-juah. Tuhan Yesus si masu-masu.